Koj saib peb noj no tom qab tiag. Tsis tu li. Qab. Cas tsheej tsis luag qees thiab pom kev os. Pom kev os, hnub tawm siab luaj li. Ub, npaj tshais noj tsam ntsis ces luag tej tuaj pom txaj muag lawv tsis yuav yus thiab, puas muaj poj niam txhob nkag. Ub, li tsuag tsam muaj neeg tuaj pom. Tau mov noj tsuag tsam ntsis ces lawv tuaj pom ces txaj muag thiab. Ub, cas thiaj txawj sawv li sab plaws, pw xwb los pw tuag dawb xwb los cas sawv li tiag tiag li thiab. Nyaj tsis muaj neeg tuaj pom, ua tshais noj tsuag tso. Niam puas nyob tsev ne? Tej zaum nyob xwb, twb pom pa taws pob pob tuaj na. Liam, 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 tuaj, koj nyob tsev xwb los? Nyob tsev, nyob tsev mas tham. Koj niam lawm? Ub, kuv niam lawv pw teb tag, ib leeg pw xwb. Nyob tsev mas tham. Tsis caiv os? Ub, tsis caiv li os. Zoo mas tham. Mus nej ua teb no? Peb khoom khoom li ces nyob xwb, lawv los ua xwb. Ub, es koj tuaj no koj muaj hauj lwm dab tsi? Ub, npawg Liam, kuv tuaj yaum koj mus noj fawm pem Xav Vam pem no. Noj fawm? Ub, tsis yog cov fawm kuv ib tias qab qab os. Nyob pem tab laj no. Kuv niam lawv hais ntawd na, kuv tuaj kuv nug kuv niam, kuv niam tias noj qab qab, rau nab pas tej ntawd, nab pus tej ntawd na, ces qab qab los kuv tuaj yaum koj mus noj. Es kuv ib twb tias noj fawm qab qab thiab tiag. Ces koj puas paub hab pem, paub ces wb mus. Ub, kuv los paub, kuv ib khiav kev ub. Kuv ib lawv tias lawv pais pem nroog ces pais pem ces ntau ces ncaj lub twg noj ntawd xwb tsis paub li. No lawv tias fawm Xav Vam, fawm Xav Vam qab qab na, noj. Pab tom kuv sawv lig tsis laib tshais noj ces pais pais tiag. Npaj khoom mus. Pais ces pais, pais ev hnab rau. Hnab tej lub. Ub, yuav pais pem nroog ces ev hnab lawm. Ub, koj muab lub hnab koj ntag. Kuv ib yuav rau kuv kawm ntawv. Ub, es kuv no pais ntag yom. Lub koj kiag ntag. Lub no ntag. Kuv npaj wb yuav pais. Ub, niam, koj tus paub lus Nplog ces koj mus txog koj hais na. Ub, mam hais, kuv ib qhia coj lus Nplog kuv mas. Hais laib kawg. Pais. Koj paub ces tau noj xwb na yom. Ub, tsis tshua paub lus, paub lus. Ub, tab laj mas ntoo tiag tiag. Tiag. Tab laj ntoo ntoo tiag. Ub, tiag, tsom tam no tsis qab fawm noj na. Thiab yog zaum lawv lub haj lawv paub peb tiag li. Yog. Ob niag ntawd yog Hmoob los Nplog ne, cas tau Hmoob tau Nplog ne, yuav noj dab tsi ne, zaum ntawd ne. Tias pem tiag, cov li neb qhab lawv twb tsis txawj fawm no li tiag. niam tis tuaj tis muab tsis los tis rau tag no. Lawv tsis tau kuv xom kov tam li xis. Ntev luaj ne, neb qab tsis luaj ne, peb hais twj kawg lawm. Kuv tais luaj, kuv tais luaj, kuv tais luaj, kuv tais luaj. Kuv diav tsis muaj luj ne. Kuv ib los tuaj. Muaj tsis ces tau tag nrho no. Ua yog lub no lub puas yuav khiav cog nkawd tias ua pig lub yog. Ua tsw tsw ua pig lub. Pom kuv nam muab tau pom no. Lub yog. Tsis loj tsis loj. Tej no ntag tiag. Kuv txob, kuv txob, txob rau ntau ntsis ntsis los kuv txob, kuv paub rau qab yog ntsis ntsis. Kuv no ces tab sis kuv niam tsis nyob saum kuj rau tag no. Tsis rau kiag xwb. Kuv no ces, ub, yog saib yog. Ub, tau los tsis muaj dim no. Koj tais koj qab cas, tais qab qab ntsev yog. Qab ntsev os. Ub, peb luag. Peb luag. Peb luag tsis loj, muab pob txha loj, yuav qab zib los. Kuv txob. Tag no xwb ho. Kuv txob. Tag no xwb ho. Ub, los tau yug. Txob, txob no yug. Tiag, cov no twb yug. Zaub no tes koj siab noj tsis loj li. No, noj cov no. Cov no kuv tab laj rau yog. Tom no yog, yog li, yog, yog thiab nqa los tsis loj li, tsis tsw ha thiab yog. Noj tej hauv qab yog, niam tias muab tsis los ces rau kom tag no. Niam hais na. No. Ub, yog, lawv lub hab no laj muaj nab pas ho. Yog kawg, niam tias tuaj ces muaj nab pas nab pus ho. Ub, qab tiag. Qab tshaj. Kuv yog tias muaj nab pas rau ces qab tiag. Ub, tas wb tuaj tod, twb pom mus mus ntses tod, nab pas ces ntses xwb ho, kua ntses na. Nplog nab pas ntses ntses yom. Kua ntses na, nab pas kua ntses ho. Mej xiab, cov mis huaib ne os. Ces no yog. Nab pas nab pus xwb pem npog. Nab pas nab pus los mi pom. Nab pus tsis muaj, nab pas, nab pas ho. Nab pas muaj, hais tau hais tias qhov tais tau kom nab qho. Nab pas xwb pem. Nab pas na, nab pas. Ub, nws kam hauv ko tus. Tus nab pas qab xwb xwb. Tus cas na. Ua koj cais mej siab. Tau nab pas mas qab xwb xwb. Ub, yog xiam qhuav tsis muaj nab pus yom. Ub, cov lawv tsis muaj nab pus tiag yom. Ub, cov nplog txog vam no seb zoo tiag tiag yom. Ib tais tub dawb na yom. Ua tau tag zog wb thov los na. Wb yuav thov tag zog. Sab mus tau tag zog. Qab tawv lub mas, kuv muaj tsawg. Peb txhua txhua noj na. Peb txhua txhua, kuv txhua txhua peb noj thiab. Ub, noj. Tawv tawv nyuj tawv twg yog. Tub ntxiv qab. Cov no qab zoo nkaus cov ne dab tsi ne. Koj seb peb noj no cov no qab tiag. Tsis tu li. Qab. Qab. Qab tiag, kuv niam yog nab pas qab. Nab pas, muaj nab pus, muaj nab pus tsis qab tshaj no yom. Tsis muaj nab pus muag, kuv qhov tus muag tau nab pus yog, kuv tus no qab mus kev muaj tas, tus no qab, kuv cov poj nab, thawj a. Sawv tsis khwj sawv ces ntws nram koj taw xwb, koj puas muaj hlo, koj npaj hlo, koj siv koj xwb, koj siv. Khib cawm tawm rau tod ces lawv tuaj quav tau hauv tau ye lawv pom koj muag. Koj muag na. Tus no ua no mob plab li. Koj siv kuv txoj, siv koj, kuv lam siv kuv txoj lus li, nej li siv lus twb muab txoj lus. Yog no kom koj quav txhob tawm hauv, tawm hauv no yog. Kuv xav nim tas li a. Tawm hauv, tawm hauv nyob rau. Muab nyiaj cawm no, cia tsis tas li. Tag nrho tej hauv paug los mus tag nrho cia tsis no li no ho. Ua cas nab pas qab txawv.